arms. No, no, no. Mercy. Mercy. Go. Go on. Get out of here. Shouldn't we have given him something, Ram? Do you look forward to the trip to Bombay tomorrow? I understand how you feel, Ram. I'm so sorry about the death of your father. He was a wonderful man. It put so much responsibility upon your shoulders. I wish you didn't need to leave school. I wish many things. Yes, Mother. A parcel came for you. It came from Shanti. I just saw Shanti. She said nothing about it. You know how Shanti is. Shanti. My literature teacher gave me a copy of this book, and though I still don't quite understand it, the book has made a great impression upon my thinking. Perhaps it will help you find answers to some of the questions raised by your great sorrow and disappointment. Shanti. Ram, Yes, Mother? shall I help you pack your things? I can manage. I'm dreaming of a white Christmas. I'm dreaming of a white Christmas. I'll tell you what, Mike. You play, and I'll sing. You're half drunk already. Oh, not yet. Go to the door, Bippin. Oh, don't worry, dear. We've got another 8 bottles of Christmas cheer. Who is it? I haven't a clue. Hello, Mike. Do you remember me? Vaguely. We met last summer at Simla. You gave me your father's card. You said if I ever needed employment... Bring me that card. My father just died and I need work, sir. I was in college, but with my father dying... Boy, do you know what day this is? It's Thursday, sir. It's Christmas. And if you haven't any more sense than to come asking for a job on Christmas, a job.
out that light, boy. Great joy came to young Sundar's heart, for there were new songs to sing, new truths to discover. It was a time to show love and kindness to others. It was Christmas. Come on there. Turn out the light. I'm sorry, there's no work here. Please let me stay. As soon as I get a job, I'll pay you. No money, no bed. May I help you? If you're looking for a country boy to cheat some way, don't waste your time. I just spent my last pice. Wait. Please let me help you. I think I know a job I can get you. Why do you do this for me? What is life if we can't help one another? My name is Shushil. My name is Ram Singh. Singh. That is a good name. You know about Sadhu Sundar Singh? No. That man's story changed my life. I've read everything I can get my hands on about him. How did this book change your life? Don't get me started. I'll talk all night. If you're interested, I'll tell you while we go get something to eat. From the time he was a small boy, Sundar Singh's mother taught him to be very religious. Sundar's father, Sher Singh, was a wealthy landowner. He couldn't understand his son's serious ways, but he was proud of him. The boy attended a Christian school near his home, mostly because it was so much closer than the government school. He was a good student, obedient, courteous to his teachers, but rebellion against the Christian faith smoldered in his heart. He loved nature, the animals of the farm and the animals of the forest, and many of them loved him. Just before the boy's 14th birthday, his mother died. As he stood at the burning ghat, watching the fire reduce her body to ashes, the awe and wonder of life and death, seemed completely beyond hope of understanding. As the years passed, he gave himself more and more to meditation, to the search for meaning in life, to the search for peace in his heart. And then, quickly and without any apparent explanation, he became a different person. Boys! Of his friends threw fresh cow dung into a little church where some Christians gathered for worship. Santu, I just bought a New Testament. Why? I'll show you. You should have seen MacDonald's eyes. He said, "God bless you, Sundar." Is the burning ghat ready? Keep that. A very dead book into a very live fire. Was this what he wanted? Why had he, the gentleman, stooped to such acts of rebellion?
God, if there is a God, show me yourself tonight. The last train of the night passed by. The next train would pass at dawn. If God did not speak to him by morning, Sundar considered throwing himself under the wheels of that train. Show me yourself tonight, God, or I die. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except by me. I am the light of the world. Father! Father! What is it? I have seen Jesus. Have you gone mad? The news spread quickly. Could it be possible? The son of Singh, a believer in Jesus? Sundar's father, a good man of wise judgment, was the most surprised of all. His brothers openly persecuted him. From the time he was a little boy, he was born in 1889, Sundar's mother often brought him to the temple, as together they sought to know more about God. Following his vision of Jesus, his becoming a Christian, he missed her more than at any time since her death. He wished he could talk to her. He knew she would understand. His father, in his heart a man of much goodness and understanding, tried to be patient. The boy had come upon a temporary madness, he reasoned. There must be some way to bring him back to sanity. Then one day he got an idea. "My dear son, the light of my eyes, the comfort of my heart, may you live long," Singh wrote. "I order you to return from school immediately, as I have plans for your marriage. Come quickly, I am not well." The father's joy was short-lived. Sundar loved his father, was concerned about his father's health, but could entertain no thought of abandoning his new faith. The young man spent hours in careful thought and in prayer. He didn't want to dishonor his father. He didn't want to embarrass him. Yet he knew obedience to God must stand above everything else, fully realizing his father's patience would inevitably come to an end. Son, you fool! In the name of Singh, I declare you no longer worthy to be called my son. We reject you forever. Sundar set out into the darkness. It was a walk into the unknown. Yet never had such peace reigned in his heart. Never had God seemed more near. He made his way to the home of a friend, one of the pastors of the church. I have prayed for you all day. Thank you. How are things going for you? Quite well, thank you. What's wrong? What had happened? One of his brothers secretly poisoned his food. It was a deadly poison.
and the doctor said Sundar could not possibly live. He died? He lived. It was a miracle, Ram. The doctor was so amazed, he himself became a Christian. It's quite a story, Sushil. Next to the Bible itself, the story of Sadhu Sundar Singh has been the greatest single influence on my life. But what about these combs? They are the finest made. They will last the customer forever. Even though they are cheap in price, they are absolutely unbreakable. Unbreakable, you say? Of course, the combs are breakable, but for the price asked, they are really quite good. They will take a lot of use. I will buy a gross. I don't understand it. You sell, but I can't. Why is it? I suppose it is because you are a Christian. If I believed like you, would it help me to sell better? You are honest. I am dishonest. I admit it. I've seen holy men do things that didn't seem right. Honesty is a gift from God. I was once a very dishonest person, but my heart has been changed. You should become a sadhu. This boy that you speak about, Sundar Singh, why do you call him Sadhu Sundar Singh? It's a wonderful story. Go ahead. Tell it. As a boy, Sundar Singh often came with his mother to the banks of the Ganges River. But now, he wanted to be alone, in the sanctuary of nature. And he often spent many days in the forest, praying, fasting, thinking about the Holy Scriptures, seeking to know the will of God for his life. On one of his visits to the forest, he had been especially praying for the Christians in India. It troubled him to see the church becoming so westernized. He believed Christ had a message to India itself, to its people, to its culture. I am your shepherd. I will lead you. Though you walk through the valley of the shadow of death, you need fear no evil. He set out immediately upon what was to become one of the most humble but most wonderfully effective ministries the Church of Jesus Christ has experienced since the days of the New Testament. Across the country roads of India, from village to village, the young man made his way, telling people of his great spiritual discovery, inviting them to share this discovery. For God so loved the world, that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish, but have everlasting life. Many of the people listened gladly to the young man's witness, and soon they were calling him a sadhu, Sadhu Sundar Singh. Yes, the people loved him, the children, everyone, wherever he went. His life was a life of joy, but there was also to be disappointment and suffering. He loved the cities and he loved the villages of India, but a deep restlessness troubled his heart. He wanted to carry the gospel where few, if any, ever brought its tidings. And so he headed north, toward Kashmir and the foreboding borders of Afghanistan. He wanted someday to bring the message of Christ high into the towering Himalayas, into forbidden Tibet.
Year after year, he continued his journey, coming to be known as the Apostle of the Bleeding Feet, the Apostle of the Bleeding Feet and the Burning Heart. Grant me this one mercy in life, O God, that I may walk in the path you ordained for me. The sadhu had many adventures, some of them almost beyond belief. There was, for example, the night he came upon a camp of shepherds and thieves high in the Himalayas. May God bless you, my brother. Many times like this, often unexplainably, the sadhu's life was spared. Men who hated him and planned to kill him found themselves listening to his witness. After each journey into the mountains, he returned to his beloved India. We have been offering Christianity in a Western cup, he told his friends, and India rejects it. But when we offer the water of life in an Eastern bowl, our people will take it gladly. Believeth in me shall not walk in darkness, but shall have the light of life. But while many listened to his message, others protested, sometimes violently. He did not seek for persecution, but he always thanked God for it. We have but this one life in which to bear the cross for Christ, he often said. Lord, and to one of the least of your children, I am the least. I am the least, my Lord. Though many times persecuted by his fellow men, he enjoyed incredible rapport with the creatures of nature. Oh, Lord, how beautiful are thy works. Magnificent. The sadhu's fame spread across India. Everywhere he went, people thronged to hear him speak, in the humble places, in the larger towns and cities. His ministry and his exploits mushroomed into a living legend across the world. There are many who know about Christ, but they do not know him. Just as a man blind from birth knows nothing about color, so a man without Christ
cannot expect to have spiritual understanding. Christ himself first must open our eyes. Then we can see. Beware of the small sins, because they are the most dangerous, like the germs that cause disease. I am glad he called me the days of my youth, leading me to use the flower of my strength in his service. On May 10th, 2025, 9 o'clock p.m., the third Morse code miracle occurred. It was a 6-minute 40-second long Hebrew Morse code, but apart from the normal Morse code, it contained a huge amount of documents. Let's consider the normal Morse code here, but Mr. F.T., who has been a radio communication engineer for nearly 50 years, analyzed the Morse code and converted it into the English alphabet. 2025年5月10日午後9時のことです。第3回目のモールス信号音奇跡が起きました。それは6分40秒の長さのヘブライ語によるモールス信号音でしたが、通常のモールス音とは別に、その中には膨大な量の文書が含まれていました。ここではその通常のモールス音について考えてみますが、50年近く無線通信技師をしておられる FT 氏がそのモールス音を解析し、それを英語のアルファベットに変換してくださいました。Hiroshi Hayashi, Hamama City, Japan, June the 14th, 2025. So, I converted the analyzed alphabet into Morse code and translated the Morse code into Hebrew. そこで私はその解析されたアルファベットを一度モールス信号に変換し、そのモールス信号をヘブライ語に翻訳してみました。Then, I translated the Hebrew into English and Japanese. What you see now here is the result. そしてさらにそのヘブライ語を英語と日本語に翻訳してみました。今皆さんにご覧いただいているのがその結果ということになります。It repeatedly stated that to commemorate the 75th anniversary of the founding of the United Nations, the United Nations General Assembly arrived in New York with 100,000 people in attendance. This message is truly a message given to humanity by God. That because the message came from inside the refrigerator in my kitchen. But that's not all. そこには国連創設75周年を記念して国連総会がニューヨークに到着し10万人が出席したと繰り返し述べられていました。このメッセージはまさに神から人間に与えられたメッセージです。なぜならそのメッセージは私の家の台所にある冷蔵庫の中から聞こえてきたからですが、それだけではありません。The Morse code had a double structure and the buzzing noise heard in the background was a
highly condensed version of Morse code. It's written in 10 languages from around the world. One section was written in the British Man language, which is a dead language now. Yes, it was truly a message from God, and it is clear that God has a strong interest and attachment to the 75th anniversary of the founding of the United Nations. And that is also what I, Hiroshi Hayashi, have concluded, that this is a message from God. このモールス信号は二重構造になっていて、背景に聞こえるザーザーというノイズ音も高度に凝縮されたモールス信号音だったからです。なおかつこのモールス信号の中にはですね、世界の10カ国語以上の言葉で言語で書かれていたからです。その中にはすでに死語となった英国のマンランゲージ、マン語で書かれた部分もありました。そうです。それはまさに神からのメッセージです。で、その神は国連創設75周年に強い関心とこだわりを持っているのがわかります。また、私、林博はそのように判断しました。つまり、これこそまさに神から人間に与えられたメッセージそのものであるとです。I want a world of liberation, a world where we can breathe without borders of identity, gender, or race. A world where we are free, spoken, heard, and equal. A world where we can all belong. Our world is facing unprecedented challenges. Climate change is altering natural balance. And our precious wildlife is struggling to survive. We are battling a new era of conflict and violence. There's the disruptive impact from digital technologies and shifting demographics with gaping inequalities. Now, a global epidemic is reshaping our world as we know it. We are at a crossroad at a time when our world seems so divided. Our world is struggling to breathe. For the United Nations 75th anniversary, we set out to ask the world, what are your hopes for your future? If you could choose one thing to say to the UN, to world leaders, about the future, what would that be? In January 2020, the United Nations launched a global initiative to have the world's largest conversation on the future we want. Discussions have taken place in all settings, from classrooms to boardrooms, parliaments to village halls across the world, in order to reach as many people as possible. The United Nations listened, and the world spoke. Justice, equality, and freedom for all. People can really be in peace and with dignity, because our dignity was taken away from us because of our religion and because of who we are. And I hope that we are the last community who are suffering of those problems.
Health is often looked at as an expense. It is not. It is an investment. We change by exchanging without losing ourselves. We have run out of excuses and we are running out of time. If we don't stop the destruction of our natural world, nothing else will matter. More than ever before, we need solidarity, hope, and the political will to see this crisis through together. From what we have heard, the world is not as divided as we thought. The global economy, healthcare, sanitation, education, and the hardest places hit are our top priorities from recovering from the pandemic. In response to COVID-19, greater international solidarity is urgently needed. The threat of climate change and destruction of our natural environment is the biggest fear for the future. We need increased efforts to reduce conflict and violence, and we aspire to further protect human rights. For optimism about our future, we need to look to our young people. The overwhelming majority of us believe global cooperation is more vital than ever. Every time we fail to find solutions to global challenges, the most vulnerable people in our societies are hit the hardest. Throughout history, we have accomplished unimaginable things, propelling each generation further than the last. There is no limit to the amount of good we can achieve together to make this world, our world, a better place. The challenges before us are universal, and we know that these challenges demand global solutions. We have the blueprint to achieve a better and more sustainable future for all. The Sustainable Development Goals. In 2045, the United Nations 100th year, let's see the change we have implemented today that will shine a light on our children's tomorrow. Change is coming. The real power belongs to the people. And I want to turn the question inside out as well. I will not ask, how dare you? Instead, I will ask, do you dare to? This is the most urgent of times and the most urgent of messages. Now must be our moment for action. Stephen M. Greer writes as follows. As I stated, the ETs have made it very clear that the entry ticket for human civilization to become interplanetary is first and foremost to be civilized, to live together peacefully, to renounce weapons of mass destruction, and to go out into space free of weapons system with a consciousness of universal peace. 私がすでに述べたように、外惑星人は次のことを明確にしている。つまり人間文明が外惑星人になるためには、まず最初にしてかつ最大に皆が平和に一緒に暮らすために人間自身が文明化することである。そのためにも大量破壊兵器を放棄し、宇宙の平和を守るという意識を持って宇宙に武器システムを持ち込んではならないということである。War in space to replace war on Earth is not
evolution, but cosmic madness. A world thus united in fear is worse than one divided by ignorance. It is now time for the great leap into future, a leap that moves us out fear and ignorance and into an unbroken era of universal peace. This is our destiny. It will be ours just as soon as we choose it. 地球での戦争を宇宙を舞台にした戦争に置き換えるなどということは進歩と考えてはいけない。狂気の沙汰である。このような恐れに結びついた世界は無知でバラバラになっている個人よりたちが悪い。私たち人類は未来に向かって大きく飛躍する時である。つまり恐れと無知から抜け出て宇宙平和という未体験の時代に突入する。それが私たち人間が目指すべき運命である。そしてそれは私たちがそれを選択するや否や今すぐ私たちのものとなる。Seven and Greer by Hiroshi Hayashi, Hamamatsu City, Japan.があまり心配しないでくださいね。これは第2章のモールス信号音ですけども、最初の2行についての解読もしてみました。赤線を引っ張ったところに注意してください。このアルファベットはですね、もともとのモールス信号音をですね、FT さんがですね、英語のアルファベットに置き換えてくださったものです。で、そのアルファベットをですね、今度はもう一度モールス信号音に直します。モールスコードトランスレーターに、ここにですね、書き込むとですね、下に、モールスコードが出てきます。で、そのモールスコードを今度はですね、ヘブライ語に翻訳しています。すると、今、ここですね、ここでヘブライ語が出てきました。で、このヘブライ語を、いいですか、Google 翻訳にかけてみます。すると、右に英語、日本語が出てきます。この文をよく読んでください。太陽が明るく輝いていますよ。The sun is shining brightly とあります。つまりですね、いろいろあるでしょうけども、太陽は明るく輝いていますよ。The sun is shining brightly ということなんですね。On May 10th, 2025, around 9 p.m., you heard strange Morse code coming from the refrigerator. 2025年5月10日午後9時頃のことですけども、冷蔵庫から奇妙なモールス信号が聞こえてきました。Alright, I'm intrigued. What happened next?
そこでそのモールス信号を解読してみました。So you tried decoding the Morse code? Quite the mystery. What did the message say? So please translate it into English, please. Of course. What was the decoded message? Well, そのモールス信号はピピピピという音とザーザーという音の2段階ダブル構造になっていました。The Morse code consisted of a two-stage structure with PPP sounds and Zaza sounds. Fascinating. Any clues on what it could mean? その PP 音の方をヘブライ語に解読し、そしてそのヘブライ語を日本語もしくは英語に直してみると、X 線という単語が浮かび上がってきました。Ah, so the PPP part decoded to Hebrew, which translated to X-ray in Japanese or English. That's pretty intriguing. What about the Zaza part? Then, Zaza part of the Morse code, モールスコードのザーザー音はですね、大変長文の、つまり、モールスコードがですね、圧縮された形で、になっていました。それでそのモールスコードを解読するとですね、その中にも同じ単語が出てきました。The Zaza part of the Morse code was actually a compressed, lengthy Morse code. When you decoded it, the same word, X-ray, appeared again. Intriguing addition. What's your take on this? この動画の中では、その X-ray、つまり X 線について考えてみます。So you started thinking about X-ray after decoding the message. That's quite a mysterious topic to focus on. What conclusions or thoughts did you have about it? それはこの動画の中で説明します。Got it. You'll explain it in the video. Sounds intriguing. Hiroshi Hayashi, Hammamet City, Japan, June the 13th, 2025. そこでこの50年来、無線通信技師をなさっておられる FT さんにですね、そのナンバー3の後半部、モールス信号音について、英語のアルファベットに解析していただきました。それが今、この赤線を引っ張った部分です。そこでですね、この英語のアルファベットのになったですね、モールス信号音を一度元のモールス信号音に戻してみます。そうすることによってですね、モールス信号音、PP 音だけを、つまりは拾い出すことができるということになります。このモールス信号音を録音し、パソコンの中にファイルとして取り込みます。そのファイルをですね、モールス信号音デコーダーですね、いわゆる解析ソフトにかけます。念のためにその音を皆さんにお聞きいただいています。そしてディコード、解析するとですね、下にヘブライ語が出てきます。それをコピーしてですね、Google 翻訳に載せます。かけます。これが Google 翻訳ですけども、左に今コピーしてきたヘブライ語を貼り付けますと、瞬時に右に日本語が表示されます。X 線と表示されます。が、なぜここで X 線と表示されるかについてということですけども、その謎を解く鍵がですね、つまりもう一つのモールス信号音、ザーザー音の中にありました。ザーザー音もですね、モールス信号音になっていました。それを解読し、プリントアウトしたのが次の画面ということになります。モールス信号の中でもですね、ザーザー音の部分はですね、
極めて濃密といいますか、圧縮されたモールス信号になっています。で、その部分を解読するとですね、A4 の紙、今ご覧いただいているのが A4 の紙ですけども、14ページの長大なものになります。その今2ページ目をご覧いただいています。こういう形で翻訳されるわけですよね。で、これは一応ヘブライ語を日本語に翻訳したものです。で、その3ページ目にですね、これからご覧いただく第3ページ目にですね、その X 線という言葉が出てきます。注意深くご覧ください。で、この部分で何やらということになるわけですけども、下の方ですね、今出てきました。X 線という言葉が出てきます。つまり私たちが、X 線という時にはですね、レントゲンの X 線を頭の中に思い浮かべるわけですけども、そうではなくて、別の意味でどうやら使っているということなんですね。で、その部分をこれからと言いますか、読んでみますけども、大変謎めいた言葉ということになるわけですけども、これはですね、同時にその録音そのものがですね、劣悪なですね、環境で録音されたためによるですね、本物のノイズによる、つまり干渉といいますか、による、いわゆるこうした乱れた、日本語になっているのではないかと私は考えています。ともかくもここで X 線という言葉が出てくるわけですよね。そして同時に、モールス信号音の方でもですね、X 線という、PP 音の方でも X 線という単語、言葉が出てくるということです。こうしてですね、X 線を介してですね、X 線という言葉を介してですね、PP 音の X 線と、それからザーザー音の X 線という言葉がですね、つながったということになります。ここでもですね、つまり、ザーザー音はただのノイズではなかった。さらに言えばですね、PP 音、ザーザー音ですね、つまりは冷蔵庫の故障音ではなかったということになるわけです。第3ページ目のですね、そのページを上から読んでみます。その年の月の5日は、その年の月の6日になります。年の月の6日目は、年の月の6日目です。昼と夜は死者の日であり、生きている者の日は死者の日であり、死者の日です。そして中略ですね。あなたは世界を見ることができるようになり、世界は美しい場所と美しい人々でいっぱいになります。そして問題の下の部分ですね。以下は最も一般的なタイプの X 線のリストです。X 線、シャープシャープシャープ。最初に行う必要があるのは、家を出てバスルームに行くことです。バスルームとトイレを使用できるようになります。で、最後に、何々を使用できるようになります。月の5日目は、年の月の2日目です。とあります。続いて他の部分をですね、解読した動画をこの後につなげておきます。
モールス信号の解読ができましたので、その報告をします。今回のモールス信号音奇跡は3作に分かれています。2025年5月9日第1回目、5月10日2回目3回目です。で、1回目、2回目、3回目のモールス信号についてこれから解説します。なお、今回解析したのはいわゆるモールス信号音です。その音をまず30秒ほど皆さんに聞いていただきます。このモールス信号音は5月10日第2回目のモールス信号音です。モールス信号音と言いましてもダブル構造になっています。表のトンツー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 トントントンツーというモールス信号と、それから背景に流れるザザーザザーというモールス信号音です。で、今回はですね、表のと言ったらいいのか、トンツーツーツーと聞こえるモールス信号音についてここで考えてみます。そモールス通信をですね、40年以上、趣味として楽しんでいらっしゃるこの道のプロの FT さんにその音を、選び出すといいますか、拾っていただきました。というのは、このモールス信号音はですね、いわゆるモールス信号とですね、背景のザザー音がですね、混在していて分離できませんでした。で、FT さんにですね、その音を選び出してもらったわけですけども、第一章と言いますか、2025年の5月9日のいわゆるモールス信号音はですね、単語と単語の間、アルファベットとアルファベットの区切りのない連続したモールス信号音であったためにですね、分離できなかったということです。そこで第2章、つまり2025年5月10日のですね、第2回目のモールス信号音をここで皆さんにお聞き、またですね、その解析結果をご覧いただくようにしました。で、第2種の方をですね、アルファベットで区切ることができたと。その結果がですね、今ご覧いただいているその結果ということになります。FT さんはですね、第2種の方からですね、左からですね、TM、TAEM、XE、JAAT、U、OA、NRS、スラッシュですね、そこで WNTER、TE、DRP と続くわけですけども、ここでこの DRP にクエスチョンマークがついています。で、つまり FT さんはですね、モールス信号音を英語のアルファベットに置き換えてくださいました。で、その英語のアルファベットに置き換えたそのアルファベットをですね、今度は一度モールス信号音に戻してみます。つまりこのモールス信号音がですね、第2章から流れてきたモールス信号音ということになります。
次にこうして得られたモールス信号音をですね、今度はモールス FM というソフトを使って、つまりモールス信号音をヘブライ語に翻訳してみます。ここで注意していただきたいことはですね、上2行と下2行が2つの部分に分かれているという点です。2行目の最後にクエスチョンマークがついているのはですね、ここで騒音に紛れてしまって、バルモールス信号音が解読読み出すことができなかったという意味です。そこで上2行と下2行を2つに分けてみます。つまり2つの文章に分けたということになります。で、上の2行を翻訳した部分に皆さんに、その注意していただきたいと思います。この上の2行がですね、これから先重要な謎を解く鍵となります。で、上の部分はですね、tm, taem, xe, jaatu, oa, nrs, wnerte, dyp となっています。この文字といいますか、これをですね、一度モールス信号音に直して、そしてそれをですね、モールス FM というソフトを使ってですね、ヘブライ語に翻訳してみます。こうすることによってですね、そのモールス信号音をヘブライ語に翻訳することができたということになります。で、そこから出てきたヘブライ語をですね、今度は Google 翻訳にかけてですね、日本語に翻訳し直してみます。今その手順をそのまま皆さんにご覧いただいています。上2行をですね、これからヘブライ語をですね、このヘブライ語を、そこから出てきたヘブライ語をですね、日本語に翻訳します。で、上2行をですね、取り出してモールス音に変換して、そしてそのモールス音をですね、モールス信号音声デコーダーにかけます。ファイルを選んでですね、そして、その音をですね、モールス音をヘブライ語に変換します。その様子を今皆さんにご覧いただいています。で、変換するとですね、即座にヘブライ語がこのように形で出てきます。左下にそれが表示されました。で、これをですね、コピーします。この文章をコピーします。ただし、ヘブライ語はですね、右から左に書く習わしになってますので、コピーが、慣れないと、孫うと言いますかね、コピーしにくいところがあります。そして、これがですね、Google 翻訳にかけて出てきた日本語ということになります。この部分が大変重要ですから、皆さんもう一度ご確認ください。一番大切なことは、幸せになることです。とあります。ここが重要ですから、もう一度確認してください。一番大切なのは、幸せになることです。これを翻訳文 A としておきます。ここで文章3ということになります。文章3についてですけれども、長さが6分30秒から40秒ありました。そこで私はですね、その文章3をですね、10倍遅くしました。伸ばしたということですね。時間にすれば 1時間と40秒前後になります。つまりそうすることによってですね、ピーピピピーピーっていう音をですね、聞いた感じでは消すことができます。イコール、つまりヘブライ語へのですね、翻訳精度が上がると考えたわけです。ここが重要ですから、
皆さんにも注意していただきたいと思います。文書3、すなわち3回目、2025年の5月10日の夜9時ですね、ごめんなさい。その後ですから9時以後のに、冷蔵庫から出てきた音ということになりますが、同じようにビデオカメラをですね、冷蔵庫にピタリとくっつけてですね、録音したその音ということになりますが、その音をですね、実際には6分40秒前後のものですけども、1時間30分から40分前後に引き伸ばしたということになります。その引き伸ばしたモールスコードをですね、同じくモールス FM にかけてヘブライ語に翻訳してみました。で、その出てきたヘブライ語をですね、同じように Google 翻訳にかけてですね、日本語に翻訳してみました。今ご覧いただいているのがその翻訳された文章ということになります。そして背景にかすかなと言いますか、ノイズのような音が聞こえますが、これがつまりは、10倍ですね、引き伸ばした時に、引き伸ばしたつまりはモールス信号音ということになります。がしかし、一見と言いますか、少し聞くとですね、何か騒音のように聞こえますけども、これ自体がですね、モールス信号音になっていたということです。で、その文章の中にですね、先ほど言いました、私が文、と言っていました、最も重要なことは幸せになることですというのと同じ文言がですね、その中に出てきたということになります。で、ここが極めて重要なポイントですから、もう一度同じ手順をですね、繰り返してこの部分をですね、皆さんにもう一度確認していただきたいと思います。今ご覧いただいているのが2度目の確認作業ということになります。やはりそこにも同じ文言が出てきますが、ここで注意していただきたいことはですね、日本語では微妙に文言が違ってますけども、英語の方ではですね、The most important thing is to be happy。The most important thing is to be happy となっています。つまり全く同じだということです。最後にもう一度この文をですね、確認していただきたいと思います。その中には、最も大切なことは幸福であることですとあります。そして上がですね、先ほど冒頭でお見せしました文章2の中の文ということになります。そこにはですね、一番大切なのは幸せになることですとあります。英語にも翻訳できていますけれども、英語の方はですね、全く同じ文になっています。The most important thing is to be happy となっています。つまりこれは両者は同じということになります。つまり文章2の中に出てきたモールス信号音ですね、ピピピピの音を解読したら、一番大切なものは幸せになることですとあったということです。そして今度は文章3の方のですね、ザザーザザザザザという、モールス信号音をですね、解読して出てきた文言がですね、最も大切なことは幸せで幸福であることですとあります。これは2度目に、私がですね、再検証したときに出てきた文そのものということになります。両者を比較していただきたいと思います。で、こうしてですね、文章2と文章3がつながったということになります。同時にですね、モールス信号音、つまりトンツーツーツートンツーツーツー、ピーピピピピピピと聞こえるモールス信号音と、それから背景を流れる、一見、聞くとですね、騒音のように見えるザザーザザーという、モールス信号音がですね、つながったということになります。つまりこれらのモールス信号音はですね、明らかに人為的、人工的に作られた
モールス信号音ということになるということになります。同時にこれらのモールス信号音がですね、使い古した約20年ほどの冷蔵庫の中から出てきたということになります。人間のいわゆる技術テクノロジーを超えて作られた、つまり人工的なモールス信号音だったということになります。これが一連の私の奇跡のモールス信号音事件の結論ということになります。で、皆さんにも検証していただけるようにですね、モールス信号音2とモールス信号音3をこの後につなげておきます。ただし、モールス信号音3はですね、1と10分の1スローにして、そしてモールス FM ソフトにかけてヘブライ語を取り出してください。すると同じ文言が出てきます。Bye.
ついでですが、第2章のモールス音の後半部の2行についての解析もしておきます。そこにはこうあります。tm, taem, xe, jaatu, oa, nrs, wner, te, dyp ですね。これをですね、一度モールス信号音に変換します。次にこのモールス信号音をですね、モールス FM ソフトにかけてヘブライ語に翻訳します。ファイルを選んで、そしてここにも出てくるわけですね。ディコードすると下にヘブライ語が出てきます。それをコピーしてですね、そして Google 翻訳にかけます。Google 翻訳です。で、左側に今コピーしたヘブライ語を入れます。するとですね、瞬時に右に日本語もしくは英語で出てきます。日本語の方にはですね、そして For Mate Keys は真実、真実、真実と出てくるわけです。もう一度日本語に戻してみます。一応この部分だけ英語になってますけども、4つの Mate Keys、4つの友になる、つまりキーワードはという意味です。つまり友として、私たちがですね、人間と人間同士ではなくてですね、神と人間の間においてもっていうか、その神と人間の間の方が下なんですけども、おいては真実、真実、真実の実がですね、友達を作るキーワードですよという意味のある文言になって翻訳されている、翻訳されたということになります。つまり繰り返しになりますけども、あのモールス信号音はただのモールス信号ではなかった。なおかつ、あの冷蔵庫から出てきた音はですね、ただのノイズではなかったということになります。それが一連のモールス信号音事件の結論ということになります。